observer. Apprendre à te cerner, j'en ai eu plus qu'il n'en fallait. Les poings serrés au fond de tes poches, dissuadant la moindre approche qui te percerait à jour. Appel au secours inaudible, pour qui ne sait voir l'indicible. Pour qui reste insensible au poids de tes silences. À quoi tu penses quand tu t'y réfugies et disparaît comme par magie aux yeux de tes semblables. Qu'est-ce qui te semble insurmontable? Tu sais, moi aussi, parfois, je m'enfuis, caché mes larmes. Pourquoi tu pleures? Ton âme renferme-t-elle trop d'échimose? Dis-moi, de quoi t'as peur? De la solitude, de l'échec, entre autres choses, est-ce que l'aigreur? Des souvenirs t'atteint plus que tu le supposes? Est-ce une erreur de vouloir croire encore en ta métamorphose à bras le cœur? Faut que tu saisisses les possibles et que tu oses la fureur pour pouvoir enfin défoncer les portes closes. Il est devant, mais tu préfères chercher les causes de ta douleur. Ça tourne dans ta tête jusqu'à l'overdose à l'intérieur. Ça se noue, ça se tord et puis ça se nécrose à l'intérieur. Tu peux faire de la place pour tant d'autres choses. Rappelle-toi, calcule pas les sourires en coin, les rires abjects. Rappelle-toi, ceux qui te moquent sont des insectes. Ne te retourne pas, ne les écoute pas, tu ne vis pas pour eux. Et chacun ne fait pas plus loin d'eux. Et le matin froid qui brûlait tes yeux sont déjà derrière toi. Je sais que t'as du mal à y croire. Tu redoutes ce nouveau départ. T'as censuré le désespoir tant de fois. Sur tes rêves, t'as fait tant de croix qu'à l'idée qu'il fallait tout réinventer. Tu restes là, les poings serrés, encore sonnés. Les bouts parmi plein de ta vie qui soudain se révèlent à tes yeux. Cette irène qui n'attend que toi, fais-en ce que tu veux. Et ce en quoi tu crois et tout ce qui t'émeut te portera. Ce qui viendra de l'intérieur, pourquoi tu pleures? Quoi t'as peur? Est-ce une erreur?